Töötukassa viib aastas läbi tuhandeid töötubasid ja grupinõustamisi. Kui me küsime osalejatelt, mis on nende ootused või mida nad soovivad päeva lõpuks saada, öeldakse sageli. Uued teadmised, praktilised oskused, inspiratsioon. Tegelikult saad sa sellistelt kohtumistelt kaasa võtta palju enam, kui esmapilgul tundub. Ma annan sulle 3 ekstra kasutegurit, miks osaleda Töötukassa grupiteenustel. Esiteks, arvatavasti on sinuga samas ruumis koos sarnaste mõtete ja muredega inimesed. Olgu selleks siis ettevõtlusega alustamine, tööle kandideerimine või hoopis plaanitav karjääripööre. Sa kuuled erinevaid kogemusi, nii edulugusid kui ka läbikukkumisi. Kui kuulad ja kaasa mõtled, võid leida lahenduse mõnele enda probleemile või küsimusele. Öeldakse, et kui loed läbi 10 raamatut, saad 10 inimese elukogemuse. Nii on ka lugudega. Teiseks, saad võtta erinevaid rolle ja ennast proovile panna. See on hea koht, kus treenida oma esinemisoskust või katsetada meeskonna juhtimise võimekust. Võta enda peale mõne grupitöö vedamine või ole valmis avalikult oma lugu rääkima. Paljud tööle kandideerimised sisaldavad ka grupivestluseid, kus tööandja jälgib ja hindab osalejate puhul just neid oskusi ning omadusi. Kolmandaks, sellised kohtumised on suurepärane võimalus harjutada small talki. Kui tunned end võõraste inimestega ebakindlalt, siis sellest üle saada aitab ainult pidev suhtlemine. Koolitusel on sul nii palju teemasid, millega vestlust alustada. Mõni kuuldud lugu, esinejale öeldud mõte või kerkinud küsimus. Miks seda teha? Sest töövestlustel ja ametialases suhtluses on vaba vestluse valdamise kunst sulle väga suureks eeliseks. Ära jäta neid võimalusi kasutamata.